imyaka 13 naigo abarinse y'emyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abaibuli. Ondizi TV ne mambie ndengia imeyo moroberio bwensa kia litukori tichi kabere ukwale nivene asi umoroberio bwensa kia andonsi soto tengrete boka soa imeyo moroberio bwensa kia ne mambia ndengia turotinga nigo embeo kunyako gusa kiorokelinga lituko nigo lirabe lituko ligia amashabiki tukorwa ase kaunti kisi kitutu chache south kitutu chache north nyaribari masaba nyaribari chache ensemo bumachoge chache bumachoge borabu soti mugirango bunchari bobasi mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia nturiwe mashabiki tukurase kaunti nyamira kitutu masaba borabu not mugirango west mugirango mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono andonsi ase ototengrete kikuigura Mario Gianya aberiga soa embeo manyanga umoroberio bwensa kia obeire gogochaka onye no musubati okunya kwaligania abana bao tinga kichabono menteriogi omugaka nere abe gakoigwa ekitogo sanga ase emambia yabono tobe tukwagachana buna ekyare kyomugusi kyagera omugusi negetinginye ekengaini ase igo tobasagotwara tobasagosoa asuburangeti webumeke kegima boka mambi nariyo ere buja soa imeyo moroberio bwensa kia tobe togochaka ase obomo literally nkoro kwa joba maangi nokoneka chibichechi bwego na Mario Gebera wekera asenchira jobo ikeranu nabigala nyanchama Nigeria ne nkuru kwa Frida Kerubo wakire byo mwanchi muligereria andonsi asogende tokobwatia omorobere bwensa kia korwa neri tukoria Jumanne astogo kwaligani bene ilinde tabetogo sanga asogwa mo good morning boka ngaki kwacha kireli tukoria go sanga nento asomorobere igan turababere batatu baga muso asomorobere bwensa kia bono mambia sanga nento kwitra namba yesimi 0792928834 waigo so asensemerie mitandao Asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, na ya website www.ndizitv.net. Kondo mwanchumuli ya mnereri tukori ya Jumanne, ritukori gani gatoko murikera mangana alingete obo cheno kero mugeni tarabeka wikera nase studio. Ekerera bigi kuraga ensa AMO ni nusu ya bono mambia ntobeto gosanganere asubwagari ekera tukulyarira tokumurikira igoro yobo chenu ubwa maina itoigo mwanchumuri konya kwirobele nyakubatego rindire nsikubwatkana na maino onyare ko bako gosanga na into korende ya turamurikira ekebungo kiri tukolyarere ekera turabitogosoma korwa segetabu kya batesaranike entangani abasoma kwaye kebungo kya gatano Rocherere ruaye roi komi naisano naisato tabanga irane riangambia mono asa manganonsi naki okona ko ogwanja kwa Nyasaye asemore ase Kristo Yesu irane riangambia mono asa manganonsi naki okona ko ogwanja kwa Nyasaye asemore Kristo Yesu kebungo ke ritkorera ke gotosegetanga Lero bija kwirene Nyasaye ngambia mono asikira lingana yasikira lingana talingana se kendi yonse keke yokolekana subuma bwabo nero byanga kwa muirane lya Nyasaye ngambia mono okuna kugwancha kwa Nyasaye ngakerege ndekere kego kolekana kego kere irane lya Nyasaye mbia mono nganero anchire ayonsi abakabo kolekana nakibwakire jaba bwakire buya Frida kwa bokere njembya mbogete ninde nomoko ana nomono korari tukulya rero okay yes nanti nabiri ngoboka buya na ikiranire gase studio kirenga yito tabeto gosanga no mwanchumurire yali tukulya rero nirituko tukumurikira obochenu ana nomono obochenu bwa maino kabisa Frida timatinga kwanyago twara oseko bange no monto otali gwesibya maino Koborwa marembe akunya ugoikira ngate to komonyerera nayo akunya era tarochi Frida tarochi tai tara realizing haki ko tenga kore ngambo so gwancha ko gakyo tari naigure sawa kunyote
Wete ndikago kora. Ebinyoro yara. Asana monde binyoro ibe. Ozori yeri bali bakubukira by the way echangike mami. Abandola bali. Kombera nenda baramu mami. Terare. Andogonyera by the bali kokora story. Ndio kama tayari niliona echangiro. Frida konyoranga ni anko yao. No muirio ose sokorea omondo osigete. Frida gaki. Nginko munachereria. Ayo barando. Kombera monto ebwate simi na simi yale goro. Ochaka ngatianda bwate simira. Atrisi ora onchoka okore yutani ora akwembere ngie kima. Ara utokake. Naende Frida mai tokonyoranga anene mona bagwa wate bakobokere binyewa. Ono konyoranga wana nigo ba kero mogo cha kugamba nere konyorare asara tambe. Kuna mwana konya kukwana. Niga konya kuikange Frida. Aucha. Timaitika kwanja kwenda noena asabanta bakunywa. Hope kwa koranga nigo bakunya wakachi story chiabo. Lakini muna bakunya comment. Niko bakunya kuikananga. Waje Maria lekati atoko walikere mambe abona igoro yabo chenu asense Maria maino nero byumwanje murigerere tegetangani kwabo kire kuborere ekera wese biri obosibu abo riye brush ase gotoka mate kwanze engakiri yakare by the way bantu mbama ite brush emete nero tware goto twasigikiri amaino bano gwasoka ku nyumba otasigigetia amaino abo riyo motori bo muringamu oriende nakigoro oyetware kwa busera Frida njetinga busetire takombeka matemo ndore kanenga na busete njetinga busetiti na rato tebi nimejone teko tanga tome cheskari ngwa busete mutona ro ritwara kwa busera ngo yimirande na kyokoro kwa wasigikia maina abo kabisa baide ngo rande abaislam kabisa wakumera na abaislam epara abana ngo atege tambe bagusigikiria maina bati to bachenu bwa maina abantu barisa kurigena na maina abo ara mara busechinga kichanse igonto chiko batogo rigere litko rya sense moyo bachenu bwa maina ndengo nyorura maina nara rachinjire kara natabona ibintu nabiko unaboko nyagokia unibintu biko nyagochinja nga abantu bari ko nyara maina abachinjire kara either batumegeta machi getagasaria maino agoto kurigere enseneri ngankige kubera maina abo abikagochinjia ekala ndekera chinjiri nkyo bwene tokore no ndasiri nyagitari okore ruburingore kabisa amaina ali asibiwe aire na ya kawaida ebingati ebintu turabe tukurigereria aseri tukuriya rero kyo muri bitarabe kabikira na sister Frida engana kwa gote banga ogonchereria kwa maino talinga muntu talendeti obochenu bwae bwa maino abange mbaroko nyoranga bakwiburwa asechinsemo buna chiria cha Rift Valley amachali abakunya na boigera beno norogongorwa gusi asinginjo konyoranga amachali nabwate amadini gete akobaga gonchereria ekala ya maina asiko to basa korongo mwanchi ogo so twaro onyoro ka sigete boso mumura renga maina oncherete karu mutamenga ngatabwate bochenu bwa maino ya nabira tokinga na machali kunywa and Frida no bochenu bwa maino rakini nembale bagwetereria kende yentega keigo obekere tutupiki munyo Frida to kwanda to sibecha na yaria na koranga mondo rusile tutupik China ki China mandasi rinda sindia ke rinda nimetenga no bwate mbweringa jepo maito mwanzo muriyenga ekero montago nete ko imokie tutupiki na ekera alire nyama no riege deri no rieskuma imokie tutupiki rindo ndiro bosabusia monwa na mache kwa ruzi suma yagire okuno gotonywera mbe Frida noroche tiaga Frida na no anchi rotumeke tutupik lakini gotara nero ekero kwalire nyama osenswe enya egento kingencho Frida na ritugwanchire totare para ekiorokererio nga ekiorokereria endagera naria nengia kiranya kwanyu kwalige echinyeni aya atwanchiri na kandira no rimutura no kietu tikirwa
kwa kori motura emokie to bigitara na ero para konya go so yaka ino imonya kora use kande ngaroro kaga yo bere tigaga nyari nyama gose zo amwe ko imogie to inseni ni no aneri ndasi ndieke mambi na chi hotel na ririnda toothpick wikang mugie ko hotel na bane suguma Frida na tabirenga toothpick yesabe yetumeke lakini no ikamurango yetigera abo para ya yanto wanchira lakini onyo kwali nyama nensu tara ne toothpick toothpick tara ne marago bengi ina yense moyao aba kurende Frida boigo asensemi go tunywere mbeo kimaitinga lidioko kina aba gakambale kwa rochinga konyora baramukiri babeire bago skasekerengo konyoranga abagakaba nigo babwate chibesa konyoranga kire mambya kwendo guri gazeti ose ekera guri gazeti ugura na mache ikachinta cha marokoba kintu nari ukuminga ngakyagocha echube ichira mache ni gazeti iko mache atanyigete ekene obego kulia lia bagaka bali buya njendo chenga macha na ali kurumande imaka Friday ekyagara ngaki okoyandigasi ogora mache otare na otaro litukolima omanya ko atori konyo usase nalo kali kujoli etapa tima tinga ngwa roje chimbo buneche abantu mbonyo bari kweigwa buna abantu bari bagocha kwanza lisabu umuntu ubwatenga zeti umuntu ubwata macha aliyecho aye ine class kende orocho umuntu ubugoti ibinde bibere ine tajiri yekenyoro lakini bona amacha yambare ko yanyo obuna kuba kwangu baide tari ko yasiba ne litugotara kunyora abantu embeo nga na nchiti ni muntu kawaida tini muntu meka macha aliyensoko tini muntu igoro amache ngo tumeka aliyechuka ande Frida manyanga egazeti obwanzubuwa enoko yasoma okugani komanyi kikereime mate gazeti ekerebe kire chibi cha gari Raila Ruto Gashagwa ekereri kire garia nigo okugani komanyi kikereime ase yekero monta ikire gosoma gazeti ina bata igore bona gikonyoranga abantu bali bakoni chigazeti babegeti chi stapler baba staplet lakini mbona kwa gore gazeti yao ikagiro maite egazeti timatinga ikire 60 bob 70 bob abo kwa biro tumeka chipesi no mugati omugima lakini bona gokonya gotara totebe nkorwa embassy mwaigere totebe nga nigera studio Chandizi TV egazeti kwa gore embassy kwa Chandizi TV kwamanya kuumira abantu para ngakoranga ngo na aligerere mate Frida ndege ocha kiarura sana ine gazeti ya tinasoma dari kuagurire omuntu myagachanga koranga ngo ndaligerere mate kwa dizani omanya gochaka gote nago yesoma ngora page by page like ngai to meti gosoma ne kwendete kwara tiko muntu rasome gazeti ya because ekiagara chibe gazeti atumeka kugure gazeti ye na bari gocha kuromoga ati agore gento kende talinga naendelero naro nere yachire konyaranga rero mbale batwariro enaryo go bet hono baromba tati kuliga kurumati kora ngango timu kiye chire kurumaga timu kiye chire kurumaga Rito go mekere aba kurende muntu kara gurigento kia mora kora mutiganera araba gago gitumeka elinde obego kwene kinga taringa okumuira sar kuno kwiro munda sar onye goikire ko onye gwasomire kubuyo oyo yegorete njendo chenga okuno kwira abantu banda sara ase kurende egento yakongo kinga neri abantu bakoni kigazeti bachite bakangainia ki step le bakobeka zero tape kende supermarket zero tape bekire iko buno ko yeruzi ali kwa gore gazeti eyo ngatikana igora okoyegora yes ona koko ngaini lakini endekera komero monta urire ibine gazeti para mwachinga kicha ichabene nerara yetugora ndika kwa onyo kwa ora yesiumeli ikere lichibi chabwangu gwangu moira neli mutabu kende ora soma ko gokora ngo chande ko yoyine nchensoma na ati akona konara ko sabakera litiko gana na ikora gure yawe ntamanyenga lili gokina nkwaroche nkagari ati rera abantu twachakiri kobeka busina masakara tukobeke bintu gete enyasi ndiri kale kubeka gazeti ya senyumba ebwate kibaki moi fashion Frida by the way era kuomire buye nyumba yabo okwari ko nandia magazeti komenya koriye amagasi istenere buna into abisike twari ko yebutora by the way enyumba yari gucanja
the old days oko ye chanza buya kwana chana magasi style chi design nchiro roto abwate kwa rosi ama uwa na arako nyora suguna ine na arako ya na chi style geteiga kwana andika ya senya sia yande kuwasungia se ceiling ine ceiling ye tokona ndo abwate nyumba yaro kana buya si kurati mangane ceiling richambe ama chambe nale unanjima tenga ensemo kingo kinanto wate nyumba ya momo bono kware kwenda echiro ya miruka miruka na otoga chire kwenda kwagura machambe alikuwa yabeka ceiling ifrida obogi magoli utakuwa stress embura ni tunyomba liberera liro maite nyombe ya momo ne bwa liberera sana kabisa frida ngo tenga abantu bameze nyumba ya momo bamete no morembe asenge nchaki kugiche mbura tetua kugichonya riba tindiri gotwa liberera lire nyombelia I tell you Ngere na wata hiyo mwaje ngere ona mambi. Twarule kono hindo biri ngoro. Sai ngere chiyo kutete korora. Ne chama gena by the way. Chibekire baka tiles actually. Twatigire gotume kachinyo mbachiri cyo nyansi, mbachiri cyo koma squeeze no koma by the way ndo mete koma. Kwete ngathinga onyo no musubati abasubati ngukwana barogwe mambia bono. Ebe kunyarikananga kwa bero konyoru mwanchiogo. Mwanchiogo akwire sobo. Onyorenga nigaga chite nyumba ya maroba. Akabika mabati buya oyo no muyari kugwa no uri omende terente tigo uri obwate nyumba ya rente ataga chiti nyumba kugichaga chitaka nyumba you ne responsible man kwa werere Frida I tell you kagicho bwata sobo so yomoto onyo uri wagachitaka nto kae tigo yo mete saiga akanyumba kae asokoro kamwao mate obo kongu bwachira matukabono neringa akonyoranga mumenyete na your mother in law enyombe yem kuigwana na ngoko basi nyombe abasubati baganetie ase are a kingdom yae a kingdom enyomba oteba aigamwane ngeireke bungo kiane ekebuli kiane ebinde bikebike yes ase go mwanjuri ndizi tv abasai ba ukina bono agate nyomba otarabokota batu nebane yobunyansi Yo bigote tegoteba tutiga abantu bari bamenyete chi rentals. Usi toteba tenga omusubati you build your man. Bokonyoranya ka amenyete rentals muagache. Muagache re? Mokina nere. Muagache re. Muagache. Mokina nere. Moende muagachenka. Tobe sako motiga ngata agache tiege sanga. Mbona ko chako bogima. Kwani nyomba ningi. Ngai konyare nana negwenda te Frida neba na karumu akamo ma te Frida obugi mango ko ngabori kero bugi mabu akongire nabo konyoranga no ene mirimo ya butokire ngai mogochi liboriria ngai murabe mokogenda esa iga mocha koenda mochiko rwanda na mumurumu abo ya negwenda te obego ko ne kinga nabo ataka nyumba gasini niga no ena yorabe go goswa no onye taraga che nyumba nabo kumusira mwaga che nyumba yamo mumanya cha ko bugi ma nalinga kene nkeba muma itasi mokora kimoko biso Olo basemi wa wana mandera kineribia andon se so manchumuri ya somenyete neribia nga watora no ali tatu lingagari ko kumanyanga kimambi bobokia yes Frida to wotsa tanga job konye yani a komesa agari kumbenga takuya tino na sabo chikibara dia matanga matabantu abakolie meremo timatenga engambe okay anyway akonyoranga no nasi amokore meremo kabisa yani timatenga na kina rebeke lakini ndi abantu kugani barama babe bachikumanya sobo ngakyo nagachite nabwate kende ekeranga omwalimu naro bakagusiria the mother in law amatuka makaeta ekera betaka kumusiria ekera nabagin kotegerera egatio bantu babedugera ai ten orine chogete mataga chite nyomba nakagachira ngina iga bantu ende wacha baga ni korekero ama bakonyorire ngakiwaga no agachite asiko na kikere ekiengencho kigima obeko ko ene kinga buna ko beta Frida akanto ka keiga at least asokoro kanga ninka yes bana bakona ni report ya seka sibate banga baba muntu nanya kogaga yega sil no muntu buye bangete by the way inere go determine ngako kwa bara maskani ya seka sio sitoro chiko ya nyora ibekera bago chagari kera gwa twarire ya mabe tari ngango chakokorere sibago cha
Obo tukibabo cha by the way. Alright Frida. Na mangi boy kwa bera kwene kigwa ime yorogongo rwagusi. Yes boy gombali bako kwani kumanyangi obwate. Ngajwe bange tasinga. Kyo bange tasinga yao. Yes. Okay. Tia tumurikire job yagendete gukorekana ase orogongo rwagusi achinga kia bara ikorwa ase orogongo ru anene county ya Kisii babiri bagwesokia bene nabo igokuburia aba MCA gutuguterare chitofauti chabo cha gisiasa nabo igokwendekia amagendero ase chinsemo okwana oyo bwango igano yoligitikiro kyobo MCA Bernard Kenyanya okorwa ase woderi yabo Mulenda asa tebire buna abara inigo barokande gutwara okungusanana konene mono korengani na magendero muri kicho job maangi na beteka gutwariganira oroboti rasinchira yobikirano Mayaga yengusana nokorokana imebunge county ya Kisii anene mono asemeswada ebere yaberege wikigwa bosiyo ebunge yo nigo gosaba kwa berego kuruwe gochia ase aba MCA kobeka ensemo gotaigwana na kwabo korende kumurekera amagenderero Tebaiga kure county government ya Busongo chimi kimeti chabere chinyinga na nda itali atwata abantu baitwa cha gukora ke chimi kimeti icho kodera abantu bamintegas Kago sanga bene na Ndizi TV oyore kwamereria ekerogo kyobo MCA ase wodi abo Mulenda omweshimiwa Bernard Kenyanya nigate babuna nigo taiwana na egati ya barai me county ya Kisii kwaberego kuirania amagenderero maega abantu bachore kure serikali yanke enko basana inu bamo nonyo muchando romo gusugumu na inu suguma bigere monyo orane monyo rumuga one motenge ebintu gwento kwa baiga ligato kwa nyabantu baito kuru national na county government ligari bintu bya kwa rais oso wikiria bana inche magenderons ikira toisko bantu ogenda igo emyaka yetano na bekoera tole zero wa Kisii county government asasa babara yabukomorekera emeroberi y'amagenderero buno bwagachi bw'ekipara kinyagitari ogosira kisemi obwagachi bw'ekikiro egati y'amagenderero ande nchwamu abanyisiya mu chole tuna bantu abukibozi chenu taibera bana nchi batato banyora amache banyore birasi bya ICD tutika mangana abunwasi kandi ndingonsi yabera bana nchi bakwegubya unabona mu Mulenda bone ntata abantu banyora nyagitari ya kyabusura inguru kinya mariga ga ndororo bantu bange kurwari bororo ikienda kanya maro ya mariba isaine yotanyite semu n'ikindi kiri widine mu Mulenda n'ikiciro kitara igorwa kibe kutaya bantu leta banyora ka bakondi bakamaroba banyora ubwo isaine oro enano ndaka mu MCU kana office akorera asiyo ikerere n'icyo sana goja abantu bayito ikera kamwemero ensemo y'umuswada oyuoligetiyo chikomenta ebango nasaba babunge anene mono kurwa ase orogongo rwagusi utaetia umuswada uyo aseng'encho nigo orabe gokoirera amagima abakenya koba amakongu enkeringa ese finance bill bono engotebya abajumbe baito bonsi kakina basabire musigo bera sabantu baito anja munyitige moyetia mora tigaigo tora no bumra muleigo ibintu bigo chenchia tumaja kwa ibintu badai so mora tiga bantu bara be kumusigo nsake ibintu byabere ko n'esukuru siyaborire bana basanyi ko n'esukuru bantu basanyi koragera michandere menge krase kongo saba serikali enene n'abajumba abo mu basugo tigente kyo baki mu gitigeigo bichibo etanga kienda kare ibintu byabere burundu esibono tiga bantu bara toro musigo nabanyara kuri no bukuma banyara kuri n'esukuru basome bacha kufanya wayo babo matukabusio Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Amonchumureria Ndizi TV yuningana anemono ekomurekera igoro ya siasa chigendrete ase county ya Kisii asetokoranga libera liabeire rikoba ligokina ase ebunge county ya Kisii ase esegeto endete kuruwego gochia ase abarai kurabeka ensemo ogotaiwana na kwabo na kubeka omumenyi gwe county ya Kisii bosio Frida Ntamaninga inkirabe
kwanira kugwatikana noroboti urwo chinga kichasta bere togoteba nga amagendero narutuganitie tiga baraiba tiga kungusana na tiga babugaterane baine kinga ngo musabale no ne serikali ilienene ebege gotoletere bintu gaiga soro ngorwa busigi kare bintu toganiti korra chipara chikwagachwa amache bisima bikolimo aha chinyagitali chikwagachwa ibingati ibintu biri abamenyi borongorwa busi abaganiti korora ego siase chiga chinke kungusana no kuga kogenda takwani wasi county ya Kisii tiga gutuguterware abo igoberika kwanira sense mende igoro ye finance bill ngatinga abantu abange abutobere tukukwana na baro bose gusanga na baro ebagutugutera hari finance bill yo mwaka w'ikiri ubere 2024 ekagera nga ebange guchikomentwa nigera chikobage koleta umuchando munene asomo Kenya na korende ni goturuchinga ensemo ye serikali gwetera somora iwense Dr. William Ruto ensemo ni gabera tabanga intwe egente ken ikokete asinga tabanga onye moteta magendro ntaite mube mugwetia ebill eyo askolende ebill birabige wikiwa bosi gwibunge ewikeye nabo igo obosi ogwi budget manyanga omutinyo Freedom naliye budget ko bagasomwa kabisa timatinga eliriko kina kero kwara koronga omo finance minister bugurite kabukeli ngirwa korengera likire mali cyera metene kibesa kiri mali abetenga bona kibesa bona ngo chikubagero turi kuchiko cyandika matukabose kindo kinga aka kabuko kali kayimo kirega bona namanya ngabona ibintu byabere bya igati ibintu auto kurigireria rito gukina koranga nigo ebashi lyebose akamubuko kali kabwate bendera ya Kenya bose gatora chisimba chiri chia Kenya maeteke manyereri ya Kenya nkibwate chisimba ibere kibwate tengao ase igo konyoranga igo kanga chibesa nchirali kolende kago ikase bunge kago chikotubora kora na masakaroka kolende nga a trillion maete budget ya Kenya ni yekoba in terms of trillions zakonyoranga chibesa chinyinge sana igo toa mwego chibeka mali nchiko sana a trillion wane milioni yoka maete ikora ligio mobuko akaguniga bugo libya ase korende na maiso tobaete buna ababunge baito tobeto koranga ninki barabe bakokora anmono igoro yo muswado yo kolende niko tokoba tuku basabanga ababa kuriringa umuswado yo no chiko komokonya menyi okisi momenyo nyamira momenyi abose omo Kenya ekina kibonete baba kurigereria bakubega chitobauti cyabo ensemo nabo igokora emirimo yabo ase obo sibore askolende abamenyi be ward ya Nyakoi mekenyoroki abo Matara Nyakiogiro mbebe tebagwesokia na kwimurunganeria okorosi wa okobe gwepara eyo ayensemo eyo ase engana bete kwirira omo MCA wensemo eyo goikirana omo MCA Cosmas Oyagi erinde egotemanga kugayana engane yoroboto bete kwa liganiwa no sakito mangana maya Dipon Asanya Imambia ya lero abamenyi be wodi ya Nyakoi meye kinyoroki abo Matara Nyakiogiro tu nigo baba baweso kiana kurobekana kuwatekana no korosi wabo begwe para asa matabekania ali anyatoki nyamurenyo mutule tugeke mureke twabeire togo chandeke ngaki entambe aida go tware koro kumigingo ntwa bwate muntu ore go torigereria ekero twanyorira amanyinga maya atorigereirie atororeire amabira atoroserie para ekero nasoka para nanyora ekera kitake gutinda chiro moro nawe bori ngakimo gutinda chiro moro mwenusu na moro mutoyo para moro mumubege tomoke egento kende igo mubege to moro mumonyerere ne para agetigarete ngima ngakimoro atinda chire paka sata bekirio moro bamanya gontebi igo mogo twaribaga omwaka oyomo nabo bori omwaka oyomo togendete gutandika nando omwaka oyonde bono yagera yamekio naro nangatiga angeria abantu baito maega yogo tigwa nyuma asa magendero nigo bono konya bago keiro burabuji nsemecho mbia mona so mwishimiwa ito Mr. Yagi okorira magendero atutaka gitenga na akore epare kurutwanya orumbwa mbwate myaka 58 yanya gukunwa tato kure onderete sokoro cyane cyakure banki netie bataro ukipare konyegari gwo bukombe no neyemo abantu bamintu mukorakero mwishimiwa chinkobi asebono barorekana bakomomochomo contractor oyogererete kobeka omoro muto gwenereti asepareywe asobonjere bwabo boigo bwabere bukwirana magega asaba mubolia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria abanyakonda buna baiga na gotiga kubakana epare nera yado chokotwa
amagenderero amanesi eng'encho echirwete nyakwa ere mata lakini gotokorondi iranda igurari tumochi kwenda nyakwa twagondi mataro igurari tumochi kwenda nyakwa gosema nabangina Lero muroto inyoire nanda kato kubekerwa mara nyenusu igon to bari ringa tore kenyore yagera gwache pare yogokura igoso ria narekaniri nene na mairaniria mabikuru asumu engineer oyore oyo mo contractor orenge korosie pare ekera mo contractor yar korosie pare ye kitoko muborie gento rintu nata gitatorie rebu nabana inchi baria achete gokorega igo twanyorro kuiraniria enchire taringia igagukwananga aiga no mukura kurubona bakomwaka onde osemba komutie nyonde timo baraki asimuneye etoko chigosaba umweshimi wore asobisi ball simbarati tabase kwali kwakana muntu buno chibese esengenjo muntu utakora kende yonse inga kecho omwe musyobo Cosmas Oyagi nigabakawikirana sekekore kyo nako bariereira kyogochigo ikerania amagenderero asenchirengia asa batebe baba batoru ne pare ine chikorosigwa asenchire wenerete tuagachitense kurba kaiboretwe one ne round entanga nare ko barimere pare nako babekro moromu na baraba test obwansu bwa kachikura amezungumza na chief officer wamekubaliana ya kwamba hii barabara itawekwa maramu yote sababu barabara nilikuwa nimeiwekea 4.5 sasa problem ya contractor anaenda na quote pesa kidogo so ameambiwa atengeneza tena quotation nyingine upya lakini aendelee kuweka hii barabara maramu yote. Mkiona nafanya kazi ni kama nafanya kazi. Mkiona nimelala darasani ni kama namera. Yiko ripoteria igetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa sekinyero kia bumataranya kiogiro tu igegotoke mie sublocation ya Iranda meye wodi ya Nyakoe egotoke meye bunge ya Kitutu Chache South ilitalia nenkuru kwa Dipon Hasanya Wekini maumwanchi umuriria abo nabamenyi korwa anse kenyoro kia bumatara nyakiogiro abo babere bakwe murungani igoro yobokoreri anena sensemeli chipara chitaraba chikorosi gobuyana ndatokote abutambe nga agali asomenyete umwanchi umuriria nyoko abeto kogochoro umurai muri kiro bokoreri buria agokora onye ne chipara onye nchiraga chobuya akigekuro magabana karba beta bagwesoke beno mu MC na beta kagukira na sense meye na bakane kenga na chikubwatia nga kiepale ya beta kegwaga changa kyora kwanire ngani yo jaba Frida engana eyo ningana toro chingana getambo kero kyobole mukigima kurwase abamenyi borogongo oruo asaba kumulikira obukoreri bwabo materi chiko lyo mwaka bw'irubere na 2010 constitution ni goliko tebanga chinguru Sionsi ni gutira so mwananchi asa igo mwananchi tabwendere tiabe ga okira ga kore gento ke gusareka no bwendere tobe gukwe soke na kokora kikobolinga nga kibintu bigendere cha no ene kare budget ko bego so mwananchi serikali chikaunti abananchi mabwenda te ba wikirana no ina sichi bunge chiria barigere chibe sanga kichibekire kero serikali korabo se account ko kora umurubiri gusangiria ebirengereri busasa muno bekinyamaro nga public participation ikirana ga rite yo mu MCA chibe so kubeka gaiga ya yechunjisa ini onye mwabero korega ntukiabe gusareka soki kegima kana kabisa asengencho mobe mugo tigo monto abega ko batiringere para matukabera tato ni numurabe mokonyora mwachandikire ekero moko ba mokorua mogutumeke paleria anmono ase obosombi buse aso kobo muruire matekire pale sarigete no ko okobo monto nyagitali ko begasia enkonkegima nakebendra tebono abana inchi babagwe soki kegima ko bwatia richiko babe bakone kinga eserekali buse county ngokorere obokoreri buna ebwenrete yes onere biyanga mwanchi muriere ko kwabere ko gochoro morai yati obokoreri bwaye manya know your rights manyanga ekigangi getakorera umuna kibwenerete ekiganga kikibwenete egokorwa igwasoka bene kwa bakogo kwanera erinde nga abarayi bali barayire kirasime bagotabuboka Kali abarayiboka Frida engana yende nakani abarayiba bagokora talinge keroba yananire mirimo bayetiga mbabwenderete baba urututa na gutarira emeroberi yo kwene kinga yabirege korwa buna ebwendete kya konyoronga umurayere ere kale nekirengekia obirega kwena na emirimo ebeke gokorwa kulindi asugutayero tota na boyo kurigereria nga kya gokorwa kwanyoranga emirimo ite gokorwa bune ebwendete gokorwa
Ona na bara ibaikira nase babire bakoina nemirimo baruto tanga chi contractors chiga onye batemete ngisimiti ne chibesega babachinga eromba karete simiti yenga nego yes kato kumurikira siasa chekemeri yechae nigo barwaniriri bebirugo anena sensemeri obo director bagendeta kwerobele na bago weso kebene asewe yakira ekoko elindo kanike mna kwenyorera bali obobwi asobo choli bravo gokorekana chitariki 27 chiomo tinyiga omwako yoiga akurende oyo kurandikiro kyobo director korwa ase factory eri ya Itumbe nigo abalimi bekemeri yechae korwa sensemeyo babiri bakobolia kwanike mna komo chara bali nakumere ya bisi anena siba boli go kwanike ngango chara bali abarayi abara chiko bakolenta amauncherio ase kemerigo te mwanchi mulielia tonyoranga robotiro Nechingaki abarimi bekemerigie chae bagendrete kweroberia bosio bobochori obora korekane chitariki 25 irikonyora abarayi barayi bakobatenera ase esekteywe bona sobo jorture tumutubeiga ntwe bangete muna baremi naende nambeyemo ubonjere ba dagita baremi bakole no buja sababu nambeyemo konyore bari kumeka shares one round yedo chikwenda omulemi aso omulemi ojugwake ko igemi ndi omulemi yuseke rusike karama tukamaega omulemi gare kogenda uyikwata share chinyingi baikaransa na ba director bali bakale bakora chikura mapema abarimi kurwanya misaro C141 nigo barure ebirengereri byabo kubatikana nobochori bwa director ase factory ya Itumbe lakini round yebo niga kero omulemi obwate namba yaye ulesha ya factory bujari wake kwa Chingaki echo boigoni go baina kiabuna abaraibare obisini go barentire amonchoreri ase ekemerigie chae korengania ne miaka ya etire asabara yaba chore tukiera mbatomete musara kurua sorenge gwakina longo bapongesa tole nyoye to gwaka chikura ngambi ya bakore gasierengia batukinirio musara kurua se muno renga buri tangani oika muno ikire bona tukuria 24 kurua siringi 17 baraya baitu baroro ntubanjete twabanjire nande tutageti keninga ningi kende gacha kura yororo omurai tubwate no mokong ekara kogenda gari oturwanereire otosukiria situarenge nande nato promise bono nango chikotomentari amang'anari yokonya gukwana kwana ng'abono ng'echae gati obuya na okona korogwe chae turochenga mbuya kole musaro mentire na bonus ya mentire igo turochenga management mbiyegendrete na the board of directors nero mbuye gutoyi asense mende ni go bagikeria amoyo atari amaikeranu ayo atari gukora buya ase ekemerigie chae muratokone oboyo mwatoeta turochenga mburi korenta nkoro buya mojigo tujenjeri oboyo na egera kare chae mogondo konyibekera oboyo buya chae gegochagia ina arenjira ya muratokone asana onyana abo bagikeria oboibwe chae twabwata abantu abangi bari kugura chikiro kurase abarimi asabangina abona moje bachandike iga abantu bagagira se buying center bagura chikiro kuwo kubugima bwakongire ushuru ere igoro ntwigweta serikali naka gotaba chaegere serikali nenganete ebeke ushuru asecha lekini kitotete kobakani borosenga omulemi gakumia abobe nandi bakikobekera omulemi ushuru kobana bamukura igomba base komento ushuru akurungana no karangere libwito nandi bache bache story batoera batubuli birangere libwito tobaeresenga ntokana ushuru tobasakora tebasa komento kuripoteria egetaseni Kendize TV nchenkoro kwa Sam Yenda mwanchumereria Ondizi TV abuna bamenyi babera kurua ebirengereri byabo nabo igoni oturochinga aba director n'abanyakirugo ase factory bandete ko yakira ekoko abosio bobochori abole bosio asomochenyi oyo Frida ndochinga matukuni yandete komnyoka ase obochori bwaba director bechai nikiru monto nigo ale chinga kichito korokanga lala salama chinga kicho mwelio kunyote manga kunya yakira ekoko korende ingira uko semia bali
karachikwa kachikura abarimi mwabere mukora rimichana mugwetera korwase chitundu bali oncha ikintu cyabere chikorara onye muraba mukonyore bonus iringia koligirya monchiri muraba mogo kolikiagera ni mubwate chinguru choro murayora bekako bakonya abegakoreta monchirio ase sector yechaye asigo mobasa koba mukungainwa mobe mogosero ngwete ngadero ngosero bale ngosero kwarure asaba na siasa wikire mpaka asaba director becha Frida asigo busemba naende bakali kobaira baba werere chai hoteli mwa muchumba hoteli esoda no mogati siku bakugorero soda no mogati bakira kiri by the way mo director babugoli kurwe kenyoro abaire ase etaoni boze abaire etaoni abasibye chae tebinga ninche haya muboli nkigwara ko na linki okwenda tuchi gukora tebi manifesto yao tateba ande mbali linga nabairi maite na onyore ngobo iri bwasoire gatia ateba nga ete kumwakira senge ncharo moiri one ngatingo tukuta ngando inga kwanye kugendo kalinga tingo akaisiko se ngando go itera ya onye echa yabiri kurara aya motebi nga ibono turi ko chugeta amangana alinga go itera maito muntu minota okorera mabiro nyo mukurumi arabe gakubaibira asigo mbagwendrete baba kwene kinga bachorire abarai barabe bakobakonya kabisa ndoche Frida nabanga basomye mu Robert Bwensa kimambia bono ndoche nga Thomas omikoroma bacho nyaigo nyamira bwa kirebuya unile moja good morning job and Frida igateberande kubati mu Robert Bwensa kia tamanye kulensa muyambara byaba moya wakandara agatebano alime yo mu Robert Ayub Mauga Makimi present from Juja Mungetho agatebanga good morning my people ekerondo chenga Rose Michemo from Nairobi Pipeline omongine Del Monte na Habi Naftali Nyango imeyensa kia mapema mbuya ndoche sesema ya messages vangi baenda tutuwatia semambi ya bono sendo chenga hello ndizi TV ni Onkova Willis kutoka Kiomiti Gesususho imeweza na request song ya emoji ya Z classica iyo nili tukuri jumura bigotuma request obe gogo cheserwa ase mambi ya bono naona oyo ndenara kurukungani ni Medi kutoka Rongo au anasema nataka wimbo ya Diamond ya Tafita oi na kitara kole Frida turachi to sabeli baga ndo chinga ngoje kusaba tuli baga to beka chingero ibe sasa kole nengane rabe ke kuligerwa ndo chinga kole nengana turabe kera chikuraga chinsa isano na inaisato chia marogoba sa 8 I think nabo bako ba automatic request na ndemba bako chezero ndo chinga ni Beatrice Nyakerario from Nyakoya Geteri show iko fiti sana big up to the boys for the good work they are doing ndoche Voigo Nicholas catching you from Ufanisi naomba song ya Gef sweet akirero ndo ikobeka matera gaki heri tukole Juma na botura tukole weekend mapema akibakwa yeri kole nengo sabo kuaberwa asengencho Frida na matera ganiria kole ndo chinga Robi kutoka Everton na request ingoma ya Emma Samba ni Maureen kutoka Nyamira Moroberi Wensa Ken wareme warembo princess kutoka Nyamira Anthony I'm looking for a job no chonyole mirimo nyasa na kuigoleve enchera igateba no tobwate imambia rero chinga bachanga mugete sana Mildred kutoka Material banda tukuwatu Moroberi Wensa kia ase imambi yabona koranga esho yabere gekwenda pero mate mangana ngote binga tariko sorry ndizi yabere kwenda nkuma kigima kero konyara such a number of messages asa Moroberi Wensa kia koranga niga bantabangana totobwate ndamanyenza myambara bya babe otigara ngate nara koriri kora senseme ndutara kore traswa sensemo yo mutimo komokeigo kuirana ntobe tokumurikira magazeti yeli tukolya lekera ndabengo murikire gazeti ya Daily Nation njibuna botambe igazeti ne ya The Standard monchi ngwelele ondizi TV to basako sukanto basako nyegera ngwera natore ase ka gitari ege tambe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Aseichega umerana na Nchembe Mildred Momanyi endelingo semie na kumanyia mange igoro yo bunyansi au gusicisiaga au tirisi gusime kwa aso kwa Chombe endeli kwenyorera amabere amange amaya abwate amadinyosi ayo ekerongo kwa naigon nigo egwikiga na koreta gwika sensemo ya sunika eyera sensemo ya kiendege asina mutarira umuremi gi atakegima nero yo igabno murociga oyo nyara kubaga gototebyo guso yo nyara kubaga gotosemia kuna bono orosia goro igana gotebi kuntamala kuntamala bugwate 15% crude protein chizi agajiri tije kore chiwate go 5 to 7% bono orosia goro iga na barogo konya go boost your production. Asegatia ito ntubwata bantu bali no bolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeliko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubili yeto chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba. Akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezezeta zile vitamsukule nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wochoganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasokya mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot
asibabwate chikamera chingia echo chigosoka chibicha chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabiri yani 7th floor ibiyumo Kisi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda Chiombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo sibia eng'ombe imanya ko bangatiri koleta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ni ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitikale tata atali angara ngo sibia njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifatara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibelye sabuni ngakikali kwanya ko ibwana kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yekoruko enokem agrofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndo cherengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone chiane chiri ga iga nepeti na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro moga misati amaliogo ye chingoko nwali chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda no kinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liliabo taliligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko omugaka misati na maene amusi kwata abana enokem agrofet tinkoliye balieteri ayenda iga agrofet enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoli bona konko ende ndindora munna malisera buli oli mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi namaine talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo Kisi banyole ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rw'aborondorogia imiye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Aye no mumenyi bworogongo rwabusi kwabeire gwokwebolia nkayoranyole endagera yetugo yago bono e company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu lyago mbabwate endagera yechingurue iyo manyekantabuna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagera yechinswe endagera yebimuni nechisese wachakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagera chechingoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagera yechiombe wachakira eli yechimori yani calf winner billets endagera yokomenta mabere na bwigo mbabwate endagera yechieri eyu manyekantabuna Ranger Cubes egatie chindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisi asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2022 cy'umutinyo gatana limo mwako iga bwechirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu riendagera yetugo yabo Wima Electricals and Electronics
ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwato bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bw'ukwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bwo Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure asense mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono,
kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byonse biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore all Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro kurosi mora daktari torwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange ande karawa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora ngikero bobe chigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tote ingikero bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Omwancho muriria Ondizi TV ngokwale nebene ase entunda yende imeyo murubiri bwensake buna botambe ase tokoba tokumulekera amangana aire obolito ase amagazeti na mange abeire gakwene kiugwa imeyense icho a Kenya ase tokwa tubwateri bagalia bene lyokumanyia naralianya aire obolito bwa magazeti korutogokina tokoba bantaba nene nigo twarochinga amagazeti naro ari kurigererwa
elinde kwemanyia amange anamono alia atabete gagukwanirwa ase station betire nabo go station ya Chichi TV ase buna botame nko baiti gazeti ya The Standard anele Frida Kerubo obaga go baiti wetira ase gazeti area ya Daily Nation ase gazeti ya The Standard ndochinga engana eire obolito nelinga ningana erengete abisi yoyo kabere umurai bwense Uhuru Kenyatta umurai okane bwense ase abetega gwesoki bene lichukuri igoro gwetera ase omonogeri oyekanze dena nagotebanga eserekali teraba igikumwa chibesa abwenrete ko egwa ase ngencho babwate chita nigo baleno bakumetina na inki yakogera ataraba gakwegwa chibesa echuno nyanga chibekire ase budget boigo nigo aba Kenya babete bago kana na kugikelia emeroberio elia ebekire bose ebirenga abiri bibekire ase omuswanda olia wechibesa of finance bill 2024-2025 act as whatever numero kubwatika na barumbaisa negetiri chinga kiri chukurigoro lerengeri chukurio mwelio lyogosangerelia ebirengerio akorwa ase aba Kenya anemono biria birengete omuswanda bwechibesa egatia mange amulikire ime ye gazeti ya The Standard boigo ni gazeti ya The Standard boigo imulikirete budget eyo nigo buna erachi koba ase oboime ye gazeti ya The Standard egati yayo na mange ni gamulikire ase gazeti ya The Standard. Manche murigereri ati yankwari ni goikase gazeti ne ya Daily Nation page ne ntangani kero muri kibe gazeti yo amurikiritenga ngai chibesa cyo kabero murayo bwense Uhuru Kenyatta chire kera koborenga billionaire monukta ayemo ngai chire kero mo yo kabero murayo bwense Uhuru Kenyatta litukuligara abeteka gwesoke bene nabo igofuganya komanyanga chibesa chabede chikwa service yaye to financial years serikali abetege kwa allocate chibese cyo atanya wochirora ekera muri kitenga budget ayo mwaka w'ikiri bubere 2022 goika omwaka w'ikiri bubere 2023 nigabetega koregwa chishiringi million chimisano ne momerenge 55 nabigaso mwaka w'ikiri bubere 2023 ne ikiri bubere 2024 nigabetega koregwa million chimisano na isato asensemeri ya bisiaye nigabiri kagutuguterare okoira obisiria ya nyari ya kabeire kegotume kwa noyo oyo betumura ibwense nyagosira mwaiki baki boigoberega ko imurunganya igoro yo gutumiki bw'Kigali asanikire buna nigo akwigurira amafuta nabigonyara ko bakawe korera maintenance bega sensemeri yo borendi nigaberega ko nikyanga nigo oyo kabeire first lady Mama Ngina abetega korwa obolinde segukira bono iga botaraba bokoirani bo page ya kanene ya gatano imurikirtengane yo asobwime bega se page yentangani ni murikirte igoro yensemeri ya Agricultural Development Corporation ase bamurikirtengana kibono babete bakwena na endemero asensemeri ya leasing ase chinga kyosa sigika kyamara 10 yabeire yekorokana nigo babere bagutumika obisi yabo obobe page ya gatano na kabere ni murikirtengane ya sobwe masensemende anigo aborokia ba junior secondary school babeire bakobutwa emerimo magega ya matukabere gukora umugirobo nigo amaruga beteka kurugo kurasiki ombekeriyo kuri kaborokia TSA asabere bakwene kyangani nigo ababere bago terminate chi contract cyabo bega sensemende niyo murikete omunyarukoyo masiri tabete wambua oyo beteka gusiria obugima bwaye magayo kungina bayibuli baye ngani gago chikorora omosani oye page ya gatatu nige murikete ngani yo ase oboima nabega asensemende niyo murikete goro ya kamata Fridays ase ekegambero kyabere kego tuguterare petition eyo yabekire gutanga abanyanyimbo ko beka byara abantu litkolia ijuma nabo babere bakobera
ase taseni bya banyimbo weekend ingima wikabacha kwa babako igulirwa litkulia Jumatatu osikabuse kwikase page ane ya kabere nige muri kitabo nchiridia abagikomba ababere bagosoke bene nabo igo ko amerilia ogochya gutagurwa kw'ibibanda byabo ase bagokorera obonchiriria ekere muri ketinga gwetanya abonchiriria chimibere nigo bayenekiringa serikali ye county ya Nairobi nigo ekobaonereria ase ogotagura ebibande ebyo kubwatikana no kumusana na kwendemero yechi kaibere yo ebwate ekerengo gechibi ebilone yamo irinde guchi bachikobeka fire station asibane kiringani abantu abange bategemete obonchirira sensemeri ya gikomba asekorendera ababera kongo abo ikababere bakoegwa asanga abo bwenete gutumika irinde gukora obonchirira bwabo wegase page yo ya kabere ane muri keretenga kibono omurai wense Dr. William Ruto kibona Amerika gutwara umunso asoko muri kera developers asensemeri ya Isli kerba muri kerete chinkwana cyaye cyabeteka ukwana kinga kichogo cengera obokoreri bwe myaka 50 nomo asabanyimbo bari ba Kenya Air Force achinga cyabeteka muri kera ensemeri ya Moi Air Base kerabeteka kubolya bari bagendete kuno bwagachi asensemeri ya Islimba bakwagacha chinyomba ikigwetanya ekerengo kira kikoba kikolete obokongo asensemeri ya Moi Air Base nanye nabo nigo abagwatani korwa ase ensemeri ya developers babere bakoenekenga abagomba babere bakubwatia amachiko ase korinde babere bakoerera obuoba bwabo ase goesona nigatiko moraibwense na kulira kubwatira na serikali ya county ya Nairobi nabo igo kumurikira amangana arengete obwagachi asensemeri ya Islim agosika bose kwikase page ne ya gatatu ane murikeretenga kibono obotutukano bagendete koene kigwa ase ogosira ko mwana Betho Wambua oyorenge teenager omusaya mukekegima ase chiwiki bere akera betega korwa ase nka yabo emagorobe yemo asabetega gotebye ngina gusabetega kungina ngina nganigo ari gochikorora umusani angene se tauni yo ya Kenol me county ya Murang'a kabage korekana nganigo omunyaroko yo abeteka gukera na senyomba yo kwegokya naboigo gusanga n'abasani baye abo bari gucengera litkolyo kuyiborwa asekorende yabete korokana nganigo gusoso gutkibo birimo gukorekana n'orobo twasabanya nyimbo abegeta senikeri ya Murang'a babere bakoeneke nganiga bete kagosoa asech club ibere akerendo kungusana na kwa bete koenekigwa chinsainye cy'amarwoba gati y'abasani babo bakaba bakurase club ikigosase nyombe yo kwegokya nabo igo chinsa ibere magenga yo korokura senseme yo mubero yo kabakogotoka mbara bale yepara so muri gazeti ya muri ketenga ni gabeteka kominikigwa ase enya gitali ya serikali asikolende ni go mugirwa abanyagitali urengororo kabanga tanyara ko bagakonyora obugweni kikere tere ko irwa ase enya gitali y'abantu nyene asikolende bili yaye yabeteke wikachi milioni 2.2 achinga kyomara ibensa beteka gwakana milioni ya 1.5 wetera asomo women report county Murang'a bechi maina askorindo munyaruka yatamita korwandiro bugima bwaye olinde obogasira agosika basyo gwika ase page ane ya kane naboige ya gatano nemurikirete mangana arengete yo kabiro marayibense Uhuru Kenyatta chinga cyabeteka wesoke bene naboigo ko bolya ngai kibestia ikire anene billion ya monukta ayamo cyabete chikorwegwa ase budget yo mwaka gwekiri ubere 20 na ibere naboigo mwaka gwekiri ubere 2023 naboigo mwaka gwekiri ubere 2023 naboigo omwaka gwekiri ubere 2024 terabere gakoene kyanga gesabete gakorwa abisi
nigo obokoreri bwaye ose biria bibonete koyego buno yokabera umuraibense tibiraba bigukiraniwa anene asensemeri y'Kigali abisebonete gutwara nabo igensemeri y'Oburundi ate biraba bigukiraniwa agosika busio gwika ACPJ yo ya gatano anigo imurikete na kibane serikali nero yabereke gwesoke asensemo yaye nabayigo gotuguterare nokubulia koyo kabeire umuraibense anene asenseme yo y'Ikibesa se babere bakwaneke ngam anigo babere bagwikirania amagania yabuno yo kabeire umuraibense na nene nigo babere bakomwa ibintu biri yabere kaganire gutumika ekero monogeri gwe serikali Isaac Mwaura betekagotebanga ase serikali yabereke gwikira bona iga nige bwatetiri chiko reko eneke ngano nyine Kigali kiri oyo kabere umuraibense agotumika ngumubekera bara mafuta nabo igongo mukorera bare maintainers Oscar busiko ikasepeje ane ya gatano narimo nige muri kiritenga kibone kyombekeri gyo kurwanya ubukurumi EACC na kibona kyabereke wese kibena bayigo kuburya abarosi goseko mocha abarosi amachiko ase babere bakoirania obokorerinse anena sensemo yokurwanya ubukurumi kinga kibabere bakomurikira kwa amend bills anena sensemeri ya gosenga babere bakungusana na ebirengerero ubatikana n'ekibili kiri babere bakorose se babere bakwenekanga anigo barachikoira ni magega obokoreri kegera nigo amachika ibagendeta korosye arabe kagoteninia obokoreri ase okorwani obukurumi ekegera nga nigo ebile ibabere bakoye soke ya conflict of interest nigo era bose yabeteke guchakibwa omwakoria nigo era chikobagego kolina abakori emirimo beserikali abo barabe bagokora ebiashara ne serikali agosika bose ikasepeje ne ya gatano na kabere ne murikerete gobwatani kora sensemeri ya Agriculture Development Corporation ADC ngakibono babete bakolis oborimo gochia ase investor eyotamanyiri ase egokoreri bwa mara 10 anene ase babere bakwenda na bose babere bakwenda n'endemereyo condition ndemereyo ase enchera etabwenerati kinga cyumuri kibegazete yo ni gamuri ketenga babatanyabo niko babere bagutumika bube abisi ekero bamuri kete endemero yechieka kiri ku 15 asensemeri ya Rumuruti meye county ya Laikipia yabetege kwa bosegeko kego kondishwa gocha ase omonto yomase umwaka uri bwekiri bubere na 15 segeka kemyaka 15 ase babiri bakwenike nigo babiri bagusiria anye billion yemo korengana no Richard General Nancy Gatungu asabiri gakwenike nga obulimo obwo nigo bwagwendete kokondishwa ase Kibesa ase ekera eheka egwenda kokondishwa ochaka chiribu isana nemo boika chiribu 10 asibene kiringa boika umwaka bw'chiribu bere nemeronge bere naisa umwaka bw'chiribu bere nemeronge 3 ni ensemeri ya ADC yaboneta korosia chi million emiyemo naisa tasikorende aboikira bona igaba bere bakonyora asara enene kigima Oigasi penje yone muri kitenga kike gambere kora sensemeri ya Ruiru kosa sensemeri ya Ruiru kyaberege kurugo chika ochase county ya Kiambu ko genda no murobeli bo wagachiwe chinyomba chingi na bwege chili ulirense kigima sensemeri ya Ruiru Oskabo sio ikase peji ya gatano na gatatu hane muri kirete obochori kora sensemeri ya KTDA na kibono abalimi bagendete kwirobelya bosipo bacholi obrabo gokarikana chitariki 23 achumutinyo iga ase abalimi wetanya chiribu chimisano barachikuba bakwenyorera aba director abo bale chimisatu 25 naisatu
Manchimuli wikagabo ase page ya 5 na 3 na ngwikira mwali bwo kumulikira magazeti litukulera. Atogoswasi gazeti ya The Standard na mange amurekeire astora tukuchakira page ya kabiri nigo page ya kabiri kwanera nigo chiskuru chirabe chiko urwa chibasire chibilioni emerongo ebere ekero guchakira mwaka ugoja form 1 erabe egego tabukiwa asingencho yo kwana nalibagalia bene asumurubirio OCBC asabana baraba gosoma kurwa asekeransi ekemo wekekerasi gya kianda elinde kurusia bono form 1 teri chikoba guchakira umwaka ogochekere teri chikoba roro ningira chikoba niko chiskuru chirabe nchiri kwenyorera chibilioni emerongo ebere babeire bakwenyorera toskeboswika sepeji ya gatatu nigo abamanyi be mangana alengete obochenu baberote banga endagera ekoni wa ase omochie o Nairobi nigo yabere korokananga nigebwate ebintu bitali ebironge bose toxic niyebere korokananga nigere toxic kobwatekana na singencho ebwate chi bacteria igati ebintu binde ase ekero ekoni wa ase county area ya Nairobi asamenye be county eyo babeire bago sabwa koba maiso eyenko bwatekana boigonechi na mariogo alia agosialerwa chindagera echo engana ekwene kinga endagere yoteri engia ase okoliegwa na mwanya bantu epeji ya kane gazeti ya The Standard ni gotebanga ouru omotameire nyasaye enkobwatekana na bisi ya Ruto kumulina chibensa bono ni gabere akwere tambere ko motamira nyasaye na kurwebirero byaye kubwatekana ne serikali gotekerania okugania kwa abisi ya kubwatekana nerichiko engana betege kwene kiwa no nogeri bumo oyo kabere murai abwense kanzere na yo betagwesoke na tabanga ni ganga no nyanga serikali gwetera ase budget ose budget maiga budget ko maiga obisia ouru ko bekero budget ekibasire 655 million anigo abetika ko guchi milioni emerongo ebere na isana 28 million ko bwatekana ne budget eyo abeteka kwegwa epeje gatano gazeti ya The Standard nigo serikali beno yabere koralinga nigera chikobwato kachibesa chire chibilioni emerongo 3 na isano na ibere nugutaisa to 37 billion point 3 asingencho yogosira abalia ababete bagwa kwa neto igwa nemono asubwa gachi gwechipara nabo igo chidaraja chebete gusaliwa nembura enyinge abete gotwa imensi cho Kenya tukusikobosio epeje gatano nemo gazeti ya The Standard nigo kwanera igoro yaba Kenya kwe murunganeria okomentwa kwebango aseri tukuli alengelio mwelio lusangele birengerelio babete bagokana budget eyo toskiboso ikase page ya gatano na kabiri gazeti ya The Standard nige ukwanira igoro yenchera aba bali bakwa gacho so kubeke nibo asensemo ya isili babere bagwesoke na kwe murunganeria anene mono obosokorokia obwoba kubwatekana no guchika ko mora iwense Dr. William Ruto kuna nabakwa gacho nyomba chire chintambe epeje gatano na gatatu gazeti ya The Standard ni ukwanira boigo okungusana ko genrete ase ekiama keria kya UDA ase abange babiri bakomo mochia Rigathi Gachagua asengencho batebanga amangana Mount Kenya bunako gosingira amangana Mount Kenya nugutwara ebirengerelio byokoba umuntu rwetekenyoro kolende Rutera ani Gachagua ratebanga nonyanga batebanga nimbwate village mentality kero muntu ni garwetekenyoro toskibosoka sepeji ya ikomi gazeti ya The Standard astora tokorera imambya bono kumulikira amagazeti nigo egokwanera igoro yese gyokorwania obo kurumi ase serikali ase bono okuganiko bekirenga ababunge babagwancherwanga nabakore biasara ne serikali bose bali bara bakore emirimo be serikali nabakora ebiasara ne serikali igati amange amolekeire ime ye gazeti ya The Standard ni kwemanya mange nabukwigorera egazeti elia bwanche tena boyo kwemanya amange kwene Frida abakenya mbali bara ase chinse cheisiko enchirabe ne utuma chibesanerie onye kwa sechense chirichesiko ganete gutumira omuntu chibesa bucha sense ya Kenya endagali ya se Play Store download app ya TapTap
ase ensemerio rabiko gutuma chibesa ase kira chidola $50 nabo kwenyorera chidola $20 igotumika promo code ya Ndizi TV ili ndobego kwenyorera faida yo ase goma nchumuri Ndizi TV abuno turachikogenda ase umutimoko oromoke ase okwirali bagali abene lyokumwaligania omogeni oito ase imambia ya bana tubasa gusuka tubasa konyegera. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ase ikega umerana na Nchembil Red Momanyi endelingo semie na kumanyia mange igoro y'obunyansi au wasicisiaga au tirisigo simekwa aso kwa Chiombe endeli kwenyorera amabere amange amaya abwate amadinionsi ayo ikarongo kwa naigon nigo egwikega na koleta gwika sensemo ya suneka eyera sensemo ya kiendege asina mutarira umuremi igi atakegima nero yo igabno murochiga oyo nyara kubagago totebya guso yo nyara kubagago tosemya kuna bono orosi agoro igana gotebi kuntamala kuntamala bugwate 15% crude protein chizi agajiri tije kore chiwate go 5 to 7% bono orosi agoro iga na barogo konya go boost your production. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma